Halò agus fàilte air ais gu Beagan Gàidhlig. An-diugh, tha sinn ag itealaich thairis air an eilean. Fàilte gu an Eilean Ghiogha. Tha Giogha faisg air Cinn Tìre air a' chosta an iar. 'S e eilean beag bòidheach a th' ann. Tha e 7 mìle a dh'fhad agus mìle gu leth a leud. 'S dòcha, 's e an t-eilean as fheàrr leam. Ach tha eileanan mòran àlainn ann an Earra-Ghàidheal. Is na h-Eileanan an Iar agus Alba. Chan eil fios agam. Dè do bheachd? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil na tràighean brèagha ann an iar-tuath an eilein. Tha a' mhuir mar sgàthan. Agus tha i cho gorm is uaine. Tha an gainmheach cho geal. 'S e latha brèagha grianach a bh' ann. Abair àite. Tha a' mhuir ciùin an-diugh, chan eil tonntan ann idir. Tha am bàta fhathast anns a' bhàgh. 'S fheàrr gun robh mi air ais a-rithist. Coiseachd cas-ruisgte air an tràigh. Le mo dhà làimh nam phòcaid. 'S ri mo thaobh mo ghràidh. Chì thu Eilean Ìle agus Diùra à fàire. Chì thu an tìr-mhòr. Bha sinn Giogha agus an Eilean Garbh. Tha mi an dòchas gun do chòrd an sealladh riut. Chì mi a-rithist thu. Tìoraidh an-dràsta.